Helo, enw fi di Mae Menna Thomas a fi di'r Cydlynydd Celfyddydau yma'n Galeri sy'n meddwl fod dwi'n gyfrifol am yr arddangosfeydd, gweithdai celf ac unrhyw beth arall celfyddydol felly. Addurniadau hefyd. Creadigol, chilled a beth sy'n gallu dweud? Hapus. Diddordebau di pethau celf yn amlwg a cerddoriaeth. Darllen, mynd am dro, cymdeithasu, bach o beth. Really. Yn brifysgol, nes I studio celf maen ar ôl wneud cwrs sylfaenol yn Coleg Menna i Fangor. Ac o'n I yna am 2 mlynedd, a wedyn jyst bod yn gweithio mewn gwahanol ffyrdd o gelf lle ers hynny. Be dwi'n mwynhau fwyaf ydy bod yna amrywiaeth mawr yn y swydd. Hynny meddwl dad sa'r un diwrnod yr un ffordd a beth ti'n blanio I gychwyn efo am y diwrnod yna. Mae pethau'n gallu newid trwy'r adeg. Mae hynna'n rili cyffroes achos mae'n meddwl fod o'n cadw fo'n gyffroes yn cadw fo'n ddiddorol o ddydd I ddydd. Mae bob diwrnod yn hollol wahanol. Mae'n gwestiwn anodd. Pan o'n i'n tyfu fyny, o fartes fi oedd Howard Hodgkin. Mae o'n gwneud lluniau anfarth yn dod o peintio. A jyst bod math o ddeunyddiad, a mae'n gwneud nhw'n rili mae'n rili effeithiol jyst trwy wneud un symudiad o brwsh neu beth. Mae'n jyst yn lot o lliwiau a lot o pethau syml yn efo. So mae'n jyst yn effeithiol a mae'n anfarth fel dwi'n dweud, so dwi'n licio ei stwff o. Mae'n defnyddio pethau rili hawdd, sîn o rywun yn eistedd lawr neu beth, a mae'n neud o'n rhywbeth rili creadigol. Ond dwi'n gwybod os dwi wedi symud ymlaen o hynna, ond dwi'n licio ei stwff o'r hynny. Rwy'n arall licio di Mary Lloyd Jones, ond mae yna lot fwy o pethau politics o hynna, pethau fel allu. So, am fod yn Gymraeg ac amdan ieithoedd sy'n dirywio allu. So, mae hynna'n bethau eraill licio, ond bach o beth. Diolch yn fawr iawn. Dim props.